الصلاة والسلام عليك Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nuril hidayati wa ala alihi wa sahbihi nujumir rasyad. Wa ba'du fahadihi durusun fil fiqhi ala madhabil imami asy-Syafi'i radhiyallahu an takhayyartuha li talamidil madarisi wal ma'ahidil islamiyati bi Indonesia wa ja'altuha fi arba'ati ajza'a mura'iyan fiha huraizan nafi'atil Indonesia wa muyulahum wa atwara kulihim. As'alullaha ayyuhaqqiqa ma aradtu in uritu illal islaha mastata'tu wa ma taufiqi illa billahi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Bismillahirrahmanirrahim. Soal. Ma iku opo al islamu utawi Islam. Wa utawi Islam iku ad-dinu agama alladzi kang ba'atsa ngutus sapa Allahu Gusti Allah bihi kelawan alladzi ngutus sayyidana ing bendoro kita Muhammad dan rupane jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholat muga-muga paring tambahi rahmat ta'zim sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi Kanjeng Nabi wasallam lan keselamatan. Lihidayatin nasi kanggo nuduhake manungsa wa sa'adatihim lan kanggo mbejakake manungsa. Pertanyaan, Islam itu apa? Huwa dinu alladzi ba'atsallahu bihi sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yaitu agama dari Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau diutus daripada Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan kebenaran atau menyampaikan risalah dari Allah Subhanahu wa taala kepada manusia. Agar apa? Agar menjadi petunjuk bagi manusia dan menjadi keberuntungan bagi manusia. Jadi adanya Islam itu diturunkan dari Allah kepada umat manusia lewat perantara Nabi Muhammad SAW itu sebagai pertolongan, sebagai keberuntungan untuk umat manusia bagi yang mau mengikuti apa yang disyariatkan oleh agama Islam. Soal, kam iku piro arkanul islami utawi piro-piro rukune Islam? Jawab, arkanul islami utawi piro-piro rukune Islam iku khamsatun ana 5. Al-awwalu utawi kang dingin iku syahadatu nekseni an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah iku maujud illallahu angin Gusti Allah. Wa anna Muhammadan lan sak temene jeneng Nabi Muhammad iku Rasulullahi utusane Allah. Asani utawi kang kaping 2 iku iqamus sholati jumenengake salat. Asalisu utawi kang nomor 3 iku ita uzakati aweh zakat.
Ar-rabi'u utawi kang kaping papat iku saumu Ramadhana, poso wulan Ramadan. Al-khamisu utawi kang kaping 5 iku hijjul baiti, haji maring Baitullah lil mustati'i keduwe atau kanggo wong kang kuwasa haji maring Baitullah. Jadi pertanyaannya, kam arkanul Islam? Ada berapa rukun Islam? Arkanul Islam khamsatun. Rukun Islam itu ada 5. Yang pertama, membaca syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang kedua, iqamus shalah. Menjalankan sholat atau mendirikan sholat. Asalis ita'us zakat, yaitu mengeluarkan zakat. Arabi shaumu Ramadan, itu berpuasa bulan Ramadan. Al-khamisu hajjul baiti lil mustati. Yang kelima adalah berangkat haji atau naik haji bagi orang yang mampu. Saya lanjutkan soal ma iku opo makna asyhadu alla ilaha illallah utawi maknane asyhadu alla ilaha illallah. Maknahu jawabe. Maknahu utawi jawabe utawi maknane asyhadu alla ilaha illallah iku aktakitu. Iku aktakitu nekotake ingsun annallaha ing satune Gusti Allah iku wahidun kang ijen. Siji tunggal esa, la syarika kang ora ana sekutu iku maujud. La syarika kang ora ana kang nyekutoni iku maujud lahu kedue Allah fi ibadatihi ing dalem ibadahi ing Allah, wala fi mulkihi lan ora ana sekutone ing dalem kratone Allah. Jadi pertanyaannya, makna dari syahadat tauhid itu apa? Di sini diterangkan bahwa maknahu atakotu, benar-benar meyakini annallaha, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu wahidun, ya, esa tunggal, la syarika tidak ada yang bersekutu, lahu bagi Allah, fi ibadatihi wala fi mulkihi, di dalam ibadah atau penyembahan kita, wala fi mulkihi, dan tidak ada sekutu di dalam keraton. Semua dunia ini, alam semesta dan seisinya, sejagat raya adalah mutlak, murni, absolut hanya milik Allah Subhanahu wa taala, dan itu benar-benar harus kita tanamkan dalam keyakinan hati kita. Saya lanjutkan soal ma iku opo makna asyhadu anna Muhammadar Rasulullah utawi maknane asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, atau bisa disebut syahadat Rasul. Jawabe, maknahu utawi maknane syahadat Rasul, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah iku a'taqidu, nekotake ingsun anna sayyidana temen sak tuhune bendoro kita utawa Gusti kita Muhammadan, rupane yang Nabi Muhammad iku Rasulullahi utusane Allah, lijamil kholqi maring sekabehane makhluk, wajib bulan wajib apa ta'atuhu anut ing jeng Nabi fima ing dalem barang amaro kang perintah
sapa Kanjeng Nabi wa tasdiku lan benerake ing Kanjeng Nabi fima ing dalem barang akhbaro kang aweh kabar sapa Kanjeng Nabi wajitina bulan ngedohi mak ing barang naha kang nyegah sapa Kanjeng Nabi anhu saking ma wazajarolan tegese nyegah. Jadi makna syahadat Rasul yang berbunyi asyhadu anna Muhammad Rasulullah yaitu benar-benar kita meyakini bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad SAW adalah benar-benar utusan Allah bijami'il khalqi kepada semua makhluk, bukan hanya kepada muslim, bukan hanya kepada manusia, tapi kepada semua makhluk yang ada di alam semesta ini. Wa yajibu ta'atuhu, dan kita wajib ya untuk taat fima amaro kepada yang diperintahkan oleh Nabi kita. Watas dikuhu, dan wajib untuk kita membenarkan fima akhbaro yang telah dihabarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Wajtinabu manha anhu wazajaro, dan kita juga wajib untuk menjauhi, bukan hanya melakukan, tapi kita harus menjauhi dari sesuatu yang dilarang dari Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lanjut soal ma iku apa makna iqomis sholati utawi maknane jumenengahi sholat. Jawab maknahu ta maknane iqomis sholah iku fi'lus sholawati ngelakoni piro-piro sholat al khomsi kang 5. Makna dari iqomis sholah adalah melakukan sholat 5 waktu. Ini dari rukun Islam yang kedua ya, iqomis sholah. Maknanya kita harus menjalankan atau mendirikan sholat yang 5 waktu. Soal ma iku opo as-sholawatul khomsu utawi as-sholawat utawi piro-piro sholat al khomsu kang 5. Jawab ya utawi sholawatul khomsu iku as-subhu rupane sholat subuh, wa zuhru lan sholat zuhur, wal asru lan sholat asar, wal maghribu lan sholat maghrib, wal isya lan sholat isya. Jadi apa yang disebut dengan sholat 5 waktu? Yes, tadi sudah saya terangkan tadi, ada subuh, ada zuhur, ada asar, ada maghrib, ada isya. Soal ma iku opo madza ing opo yalzamu wajib yalzamu kang wajib qabla sholat di dalam sadurunge sholat. Jawab yalzamu wajib qabla sholat di dalam sadurunge sholat opo al wudu'u ya kuwi wudu. Jadi pertanyaannya, apa sih yang wajib dilakukan sebelum sholat? Jawabannya adalah yalzamu qabla sholati al wudu. Sebelum sholat diwajibkan untuk berwudu. Lalu
Dilanjutkan soal kam iku piro furudul wudu utawi piro-piro fardune wudu. Utawi piro-piro fardune wudu, jawabe furudul wudu utawi piro-piro fardune wudu iku sitatun ono 6. Al awalu utawi kang pertama iku an-niyatu niat. Asani utawi kang kaping loro iku hoslul wajhi, masuh rai. Asalisu utawi kang kaping telu iku hoslul yadaini, ya kuwi masuh tangan loro, ma'al mirfaqoini sumertane sikut loro. Arabi utawi kaping papat iku mashu ba'dir roksi, ngusap setengah sirah atau sebagian sirah. Al khamisu utawi kang kaping 5 iku khoslur rijlaini, basuh sikil loro, ma'al ka'baini sumertane polok loro. Asadisu utawi kang kaping 6 iku atartibu, urut-urut. Jadi soal kam furudul wudu, ada berapa kewajiban wudu atau fardunya wudu? Jawabnya furudul wudu'i sitatun, ada 6 ya. Fardunya wudu ada 6. Al awalu yang pertama an-niyat. Yang pertama adalah niat. Asani khoslul wajhi, yang kedua membasuh wajah. Asalisu, yang ketiga khoslul yadaini ma'al mirfaqoini, yaitu membasuh kedua tangan sampai kepada siku-siku. Arabi maslu ba'dir roksi, yang keempat yaitu membasuh sebagian daripada kepala. Al-khamis khoslul rijlaini ma'al ka'baini, yang kelima yaitu membasuh dua kaki ma'al ka'baini beserta apa ini namanya ya, bahasa Indonesia ini apa kalau polok ini ya, yang apa polok itu apa bahasa Indonesianya ya? Ya apalah ya. Asadisu yang ke-6 iku atartib, itu urut-urut, jadi tidak boleh mendahulukan yang urut, itu artinya tidak boleh mendahulukan yang terakhir dan mengakhirkan yang dahulu. Jadi harus urut dari niat membasuh wajah, basuh tangan sampai membasuh kaki, itu harus urut. Saya lanjutkan soal. Ma iku opo niatul wudu'i utawi niate wudu. Ya utawi niate wudu atau lafate niat wudu iku nawaitu raf'al hadatsil asghar. Nawaitu raf'al hadatsil asghar. Nawaitu niat sapa ingsun raf'al hadasi, ing ngilangi hadas al asghari kang cilik. Atau bahasa Indonesia, saya berniat untuk menghilangkan hadas kecil. Soal mal hadasul asghar. Maiku opo al hadasu utawi hadas al asgharu kang cilik. Jawab huwa utawi hadasul asghar iku kulluma saben-saben barang yubtilu kang batalake opo ma al wudu ing wudu. Jadi setiap perkara yang dimaksud hadas kecil itu kuluma, setiap sesuatu, yubtil wudu, yang membatalkan wudu, itu namanya hadas kecil. Lanjut, ma iku apa alladzi yubtilu, alladzi kang yubtilu batalake, apa
Alladzi al-wudu'a ing wudu. Jawab, alladzi yubtil wudu'a, alladzi utawi perkara yubtilu kang batalake apa alladzi batalake al-wudu'a ing wudu iku khamsatun ana 5. Jadi perkara yang membatalkan wudu ada 5 perkara. Al-awwalu khuruju syai'in min ahadis sabilaini. Kang al-awwal utawi kang pertama iku khuruju syai'in metune siwiji-wiji. Min ahadis sabilaini saking salah sijine dalan loro. Jadi yang pertama yang membatalkan wudhu itu adalah keluarnya segala sesuatu atau keluarnya sesuatu dari salah satu dua jalan. Maksudnya antara kubul dan dubur, kemaluan dan yang belakang lah. Asani yang kedua, zawalil aqli, yaitu hilang akal. Asalisu utawi kang kaping 3 iku annaumu turu. Jadi yang ketiga tidur. Ar-rabi utawi kang kaping 4 iku lamsul mar'ati kepok wadon. Al-ajnabiyati kang bangsa liya. Yang keempat itu bersenggolan atau bersentuhan dengan perempuan ajnabiyah ya, yang bukan mahram. Al-khamisu utawi kang kaping 5 iku lamsul kubuli. Ya kuwi nemek kubul tegese dalan ngarep ya. Awit duburi utawa nemek dubur bibatinil kafi kelawan jerone ya epek-epek. Jadi yang kelima adalah menyentuh kubul bagian depan baik perempuan maupun laki-laki ya, kemaluannya, awit dubur atau duburnya bibatinil kafi dengan apa bahasanya epek-epek itu apa tangan tapi yang depan ini loh. Depan. Saya lanjutkan. Soal ma iku opo al mar'atu utawi wadon al ajnabiyatu kang liyo, maksudnya yang bukan mahram. Jawab hiya utawi mar'ah ajnabiyah iku alati wadon layah rumu kang ora haram. Layah rumu kang ora haram opo nikahuha nikahi mar'ah li ajli nasabin krono arah nasab au rodoin atau arah atau tunggal susun au muso harotin utawa morotuwo. Jadi siapa yang dimaksud perempuan lain? Siapa yang dimaksud daripada perempuan lain? Ma iku apa? Mal mar'atul ajnabiyah. Hiya alati la yahrumu nikahuha di ajli nasabin. Berarti selain daripada perempuan ya, yang haram dinikah. Maksudnya bagaimana? Maksudnya bukan tidak ada hubungan nasab, tidak ada sepersusuan ya, dan bukan selain daripada morotuwo. Tuh. Sebenarnya pembahasannya itu banyak ya. Tetapi karena kita kaji daripada kitab
Mabadiul Fiqhiyah, saya hanya menambahkan sedikit-sedikit ya keterangannya. Kenapa? Karena ini kan nanti berurutan. Jadi kita mulai dari kitab ini yang dasar ya, pengetahuan dasar tentang fikih kepada kita semuanya, khususnya untuk saya sendiri untuk belajar lagi dan bagi teman-teman yang ikut mendengarkan. Jadi nanti ketika kita lanjutkan dan syukur-syukur bisa nanti dilanjutkan kepada kitab-kitab yang lebih penjelasannya lebih komplit, nanti kita bertahap begitu ya. Saya lanjutkan. Soal madza ing opo yalzamu wajib sopo al mutawadi aing bukan sopo ya, al mutawadi aing wong kang wudu idza arota ing dalem nalikane ngarepake sapa mutawadi ayu sholia ing yen to salat. Jadi pertanyaannya begini, kalau dibahasakan, apa yang wajib dikerjakan bagi orang yang wudu ya, orang yang punya wudu idza aroda ayusolia, ketika hendak melaksanakan sholat. Jawabnya yalzamu wajib hu ing mutawaddi opo toharotu malah bisihi ya kuwi sucine pira-pira penganggone mutawaddi wa makani hilan pira-pira panggonane mutawaddi suci minan najasati saking pira-pira najis wasat ru auratihi lan nutupi aurate mutawaddi wastiqbalul kiblati lan madhab kiblat wa ma'rifatu dukhulil waqti lan ngaweruhi atau ngerteni manjinge waktu. Jadi kalau orang itu sudah bersuci, sudah berwudu, lalu apalagi yang harus dilakukan kalau hendak melakukan sholat? Yaitu yalzamuhu toharotu malabisihi, yaitu harus memastikan bahwa pakaian yang digunakan untuk sholat itu adalah pakaian yang bersih, yang suci. Wa makanihi, dan pula harus memastikan bahwa tempat untuk dia sholat adalah tempat yang suci, tidak ada najis di situ. Suci minan najasati, dari beberapa najis. Lalu setelah memastikan pakaian dan tempatnya suci, wasatrul auratihi, dan menutupi auratnya. Nanti tentang aurat juga dibahas di depannya. Lalu wastiqbalul kiblati, dan wajib menghadap ke kiblat. Kiblat itu mana? Ya kalau di Indonesia mungkin di mana? Di barat ya, barat agak ke mungkin agak serong ke barat daya mungkin ya. Barat daya apa barat laut saya kurang tahu itu. Tapi kalau di Indonesia kita mayoritas itu ke arah barat. Tapi bukan itu. Kiblat kita bukan arah mata angin, tetapi kiblat kita semua sebagai kaum muslimin adalah Ka'bah. Lalu yang selanjutnya wa ma'rifatu duhuril waqti, dan harus sudah masuk waktu. Kalau belum masuk waktu ya belum diwajibkan untuk sholat. Demikian ya, kajian kita malam ini, untuk pembelajaran kita malam ini. Kita mudah-mudahan ya ada manfaatnya. Kalau ada yang salah atau yang mau ditanyakan silahkan ditulis di kolom komentar. Insya Allah di lain waktu kita lanjutkan ya tentang pembahasan najis ya.
banyak kekurangan mohon dimaafkan. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.